Kadadakulak pati subok No. Masutan na ko ito ba? Share ko. Kaya nakadakol na subok. Namiss ko tag si dati kalunay kakabsat iso nga napanak nagsapol. Ket daytoy nga rodon inangawis ko dagiti kakaduwak na mapan kami agsapol. Urado nakmat kakabsat nga ado ti maalak nga kalunay tatata dito'y nga Malaysia kat ado ti wild nga gulay awan nga tagal-ala. Lumabas nga lugan iso nagpasimple ati kabsat yo. Agamin katawaan dakmaninan kakabsat. Toy nga rodon kakabsat nakasapol kami dito'y babati bantay. Toy nga rodan mga roginak nga agala ti kaluna yun. Glalang to kin nagpipintas kas kapintas yo kakabsat ko. Pinarta-partak garudan ta agala kakabsat tabakad da maninan ti lugan nga sumungat ket mabain matday ti kapsat yo. Haan ko nga pinarupar-ot na danto man ti sobyanan tayon. Kami man daytoy kakabsat nga papaumok ko lalo ta si diglang dito'y balay ni. Tungat agito'y kalunay kakabsat ket bag agito'y kanyak agito'y kakabsat ko. Kanya dalata wenno bagi dalata dayti kuman wenno bangkag basta dagiti kalunay ket nakanagan kanyak kakabsat ko. excited nga dayti kabsat yung nga agamuri. Nagbanglo. Amorian tayon ta iluto tayon laukan tayo ti bukol ti utong. Paunay nagimas sa sikate basit ti taba-tabana. Naimas ko man no pa kakabsat aji tinapa nga babasit. Kaso awan mo ti tinapataawang mo ti gapuji kagayan nga nagawit. Naalpas ko nga ron nga inamoryan dayti kalunayin kakabsat nga haan ko nga inamoryan am amin ta nagadumot. Nagbanglo kay kayat ko nga ang angutan tinateng nga kapurpurusun no kanat nateng kakabsat ko. Kaang angot ko nga minta kaang angot ti probinsyana. Aning, lumukmag ti taon. Nagbabadnak nga rodan ti bukol utong kakabsat. Ken pinablad ko. Nilaukak nga rod ti taba-taba ti baboy. Tano iti kastaket man na yunan pwede iti taba-taba. Mangan tayon kakabsat. Agas-asok pa ni. Nagimas kan kabsat. Inisak nakatadon kabi ko nga sibuyas ng mantika. Laso na dito inay. Puro nga laso na. Bay nga inikak ti sili. Peresan tayo ti dalayap. Pauna yun. Pagbuong. With sili, with sibuyas, tayo peresan ti dalayap. Pauna yun. Awaning. Duwang kaldero ti maibus ko ngayon na pwede to yan kakabsat. Pauna yun baguong, sili, laso na, ang kinday to, utong tayo, nga nagaduti kalunay. Ang kakabsat, agkamot na. Gima. Pauna yun. Basta datay lang di probinsya, kakapsap. Dati lasunahan nga nagasang agad. Tangan na agad. Nasami. Mbabad ko ti danum. Danuhan uni nga nabangsat ti sang aw. Nguray makapabangsat ti sang aw. Mabalin lang tam amin nga kapsat. Doming mabalin amin garod. Diba? Ang sutsida kayo lang kakabsat, ti bukol ti utong, na malaukan ti kalunay. Kadaktulok malang ti subukon, ti basher ko nga kunanakot. Apay kano nga nakaseksexy na agkamot, hanak kano nga talagang Ilocana. Han kumot ngamin nga magwantaan nga punpunhun tingiwat ko kakabsat, iso nga medyo basi-basatek lang, tatang kadadaktulokon. Kasal, krap dahil basher ko nga. Pinagkamot ko. Amo no, kasano ka pampunun tingiwat ko takta tayo sa kayapda. Nagimas sa kapsat ko. Nagbanglaw. Toy, ore, nakapudpudot. Kailangan kadadaktulan tayo ti subo tayo kakabsat. Ano ba kada nga, confirm ka nga Ilocana nak, nga probinsyana nak. Agin pro-probinsya na. Sige lakta, mabalin lakta. Susuwak di dadakto nga subo. Ngayon, ulan alam malmal ko tanon. Pauna Nagimas at di kalunay. Organic. Kadadakto lang pati subok Mauna lang. Gimar.
Nabutan na ko ito, bala niya ba? Share ko. Kaya nakadakon na subok. Sob, tubok si tikapsat nyo. Kapsat na eh. Nagdalos na eh. Ayun. Awanin. Talagang kalumukmog na kalumukmogan ka kapsat.